Onukpai kɛ hiimeji, wɔmiikpa nyɛ fai. Ga ni wɔtsɔɔ yɛ schools amli lɛ, wɔbɛ textbooks. Wɔbɛ textbooks kwraa kɛha nikanemɔ kɛ other mɛnɛ, titri lɛ nikanemɔ, wɔbɛ textbooks. Hewɔ mi nɛkɛ miyɛ mi personal one, ni nɔ ni pɛ ni minyɛɔ mifeɔ ji mikaneɔ ni amɛboɔ toi. Nɔ ko ni epee mɔbɔ waa wɛɛ ŋɛ survey nɛɛ wɔpeeɔ mli ji akɛ Dangme teacher yoo ni eŋɛ masters ŋɛ Dangme mli, epee Dangme ni eŋɛ masters. But GES e recruit we lɛ, ebakɛha PTA ni a mobilize ni aŋɔ lɛ ŋɛ community lɛ mli ni ebaŋɛ eye bua. Shika ni ahaa lɛ a month ji 300 Ghana cedis. We had a friend at the office. He's a Ga. For some time, if I don't see him and he comes around and I ask him, "Hey, onukpa, naabu etsɛ ee?" All he will tell me is that, "Ah, Jesus Christ, you worry yourself. At this your age, you can't learn Ga." The effort I'm making to learn, he's not helping me to learn the language. Ga-Dangme wiemɔ, te wɔɔfee tɛŋŋ ni wɔmɔ mli wɔma shi? Yɛ blɔfo lɛ mli awieɔ wiemɔ ko akɛ shi, brighten the corner where you are. Ni eni Nyɔŋmɔ ebɔ wɔ, wɔ Nyɔŋmɔ etɔko aloo efeko mistake akɛ ebaabɔ wɔ Ga-Dangme bii. Shi ele nɔ ni hewɔ ebɔ wɔ Ga-Dangme bii. Ni kɛ ebɔ wɔ Ga-Dangme bii lɛ, ekpa gbɛ akɛ shi eni ebɔ wɔ wu lɛ, wiemɔ ni ekɛha wɔ, esa ni daa nɛɛ wɔbaa wiemɔ lɛ. Ni wɔtsu wiemɔ lɛ, ni wɔfee sure akɛ wiemɔ mɔ ko shɔŋŋ yɛ wɔdɛŋ. Shi wiemɔ baama shi bɔ ni esa ni ema shi ni akɛha wɔ. Koni wɔsɛɛ ko lɛ, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ aha wɔ eko. No hewɔ ŋmɛnɛ kɛ wɔfɔ nine wɔtsɛ nyɛ, ni wɔ fɛɛ wɔbakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, nɔ ni hewɔ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Wɔtsumɛi kɛtee. Amɛtee school srɔtoi srɔtoi kɛtsɔ Dangme schools lɛ mli, kɛnyiɛnyiɛ Ga kpokpaa nɔ fɛɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ. Ni amɛba, amɛkɛ toi srɔtoi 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 baha wɔ. Ni miitao dani magbe nɛkɛ nii nɛɛ naa, wɔtswa dɛ waa wɔha Ga-Dangme Europa. Ejaakɛ amɛkɛ nɛkɛ nii nɛɛ fɔ amɛnɔ. School bii nɛɛ ni wɔtsu amɛ, amɛnɔ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛwo amɛgbɛ, amɛ sponsor, amɛkɛ amɛye too ni akɛkwɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Wɔwa yɛ jɛmɛ. Shi kɛ wɔgbe nɛkɛ forum nɛɛ naa, tsabai fɛɛ ni wɔbaana yɛ nɛkɛ forum nɛɛ mli lɛ, esa ni wɔte shi wɔdamɔ shi ni wɔtsu he nii. Ŋmɛnɛ miitao makɛɛ nyɛ akɛ Ga-Dangme bii lɛ wɔwie tsɔ. Shi eshɛ be agbɛnɛ esa ni wɔte shi ni wɔtsu nii. Wiemɔ lɛ fa tsɔ. Wɔwieɔ fe bɔ ni wɔtsuɔ nii. Shi eshɛ be agbɛnɛ esa ni wɔte shi ni wɔtsu nii. No nɔ ni hewɔ ni wɔfɔ nine ni wɔtsɛ nyɛ, hewɔ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa ni omanye. Mɛi komɛi yɛ ni fɛɛ akɛ amɛgbee wawa ni Nyɔŋmɔ kɛke amɛ. Mɛi komɛi hu yɛ ni amɛgbee waa shi ŋmɛnɛŋmɛnɛ akɛ afee mic kɛ nibii aha wɔ, kɛ loudspeakers. Hewɔ kɛ owie lɛ blɔfo po lɛ jɛ, ekɛ ewo kɛtee, ekɛ mɔ fɛɛ mɔ enu. Miida mɛi ni feɔ nii lɛ shi akɛ amɛtsɛ mi akɛ mibata amɛsɛɛ nɔ miha amɛ. Nɔ ni amɛba wɔbaafee, aloo nitsumɔ ni wɔbaatsu lɛ, ehia waa. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔye ŋkɔmɔ akɛ wɔwiemɔ laaje. Bei pii lɛ wɔkɛɔ akɛ shwamɔ wɔkɛhaa wɔ diɛŋtsɛ wɔhe. Eya kɛkɛ okɛ onyɛmi kpe ni okɛ lɛ baawie Ga loo Dangme klɛŋklɛŋ. Kɛ owo naa, otaoɔ ni oyawie mɔ kroko wiemɔ. Kɛ lɛ hu emɔ mli lɛ, bɛ nyɛyaa. Agbɛnɛ kɛ nyɛ lɛ nyɛbo nyɛwiemɔ nyɛwieɔ toi lɛ, nyɛbaana akɛ, ah, ni bɛ jeee sɛɛ biɛ ko ji nyɛ. Efee akɛ nyɛjɛ biɛ aloo jeee nakai, kɛ o nakai. Bɛ agbɛnɛ wɔwie wɔwiemɔ bɔ. Wɔ mi lɛ, miyɔɔ yɔɔ akɛ bei pii lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔjijiɔ nakai bei lɛ, wɔhaa wɔhe. O, mɔ ko hɔɔ nii ni obaabi naa. Oyɛ gbɛ ni okɛ Ga biɔ naa akɛ nii lɛ enyiɛ. Dani lɛ po eko akɛ nu, shi be ni obaana, wɔbɔi wiemɔ, ekokomɛi wiemɔ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, titri lɛ, eba lɛ akɛ, wɔ skul lɛ, moŋ lɛ kɛ atee nikasemɔhe lɛ, atsɔɔɔ wiemɔ kwraa kɛjɛ jɛi. Ni kɛ gbekɛbii lɛ kase kɛjɛ shihilɛ lɛ, ekɛɛ agba wɔnaa. Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie akɛ nibii lɛ pii lɛ, wɔ lɛ diɛŋtsɛ wɔfata he lɛ. Wɔshia gbekɛbii ni miiba kɛ nabii lɛ, wɔkɛ amɛ wie Blɔfo. Mitee Canada ni miba nɛɛ, nabii fɛɛ ni yɔɔ shia wie Blɔfo. Wɔkɛ, mikɛɛ akɛ magba mɔ ko toi mikɛɛ lɛ, ni eba ebadamɔ hiɛ kɛ Blɔfo lɛ. Kulɛ, amɛtsa nɔ amɛmiifee. Shi amɛkɛ amɛnyɛmɛi kɛ nibii lɛ wie nɔ, shi kɛ aba ŋɔɔ, abɔ bɔ ni ababi mi, oshwie kɛ nɔ ko bɛ, kɛ atsɔ amɛ yɛ skul. Hewɔ amɛba, amɛbawie nɔ amɛtsɔɔ mi. Hewɔ ehia akɛ wɔ lɛ diɛŋtsɛ wɔwa wɔhe. Wɔkpa nakai Blɔfo lɛ wiemɔ kɛ gbekɛbii lɛ yɛ shia. Kɛ obɛ ni aje shia, kɛ oba, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ okwɛ akɛ obaatsake lo. Agbɛnɛ wɔbashɛ he ko ni, wɔ diɛŋtsɛ wɔle he ni wɔjɛ hewɔ, wɔkɛɛ wɔ, nɔ ni wɔ okadi ni akɛkadiɔ wɔ ji shwuɔ ni adowa sɔŋ esɛɛ. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ shwuɔ eda waa, shi adowa kolo bibioo. Wɔ te fɛɛ te esuɔ, ehuluɔ ni eyasɔŋ shwuɔ sɛɛ. Kɛji ehiɛ wa aloo eshiɔ gbeyei. Hewɔ lɛɛlɛŋ wɔyi fa moŋ nɛ. Shi wɔhiɛ wa yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli. Ni aje shia, wɔ titri ji mɛi ni nyiɛ nɔ fɛɛ nɔ hiɛ. Shi tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, ni mɛi fa fe wɔ hewɔ, eyɛ mli aahu akɛ wɔya sɛɛsɛɛ. Ejaakɛ mɛi ebafa fe wɔ. Wɔnitsumɔ ni akɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔple wɔnibii ahe. Kɛ wiemɔ ni sa ni awie, ni ona hegbɛ wiemɔ. Mikɛɛ amɛ, mikaseko Ga yɛ skul. Wɔtee Ebenezer, ni wɔna teacher ko atsɛɔ lɛ Tɔɔ Kan. Egba toi eko bɛ. Ni lɛ etsɔɔ Ga. Mikɛɛ lɛ ni ofee tamɔ oyatɔ nɔ, egba toi. Hewɔ mɛi pii ju wɔ foi yɛ Ga mli. Nɔ ko wi Oklomasekpa. Manyɛ nɔ ji wɔjɛ gbiyeli tsu mli. Ŋɛ wɔnitsɛmɛi wa zugbaŋ nɔ. Atumi, ŋmami kɛ akane mli otsuo. Gbi ko kpo jɛmɛ oo, gbi ko tuli anɔ eŋɛ. Language is dynamic, productive, but there can be language death. Lɛ ani, wɔŋɛ mlɛ ni wɔgbiɔ ni egbo lo? Ga kɛ Dangme lɛ, wɔji kane kpɛ kɛjɛ gbiɔmɛi kpo. Mɛni ŋɛ gɛjɛ mli, pe wɔnitsɛmɛi wa jɛ gbi tumi. Blɔfo gbi tumi lo, French tumi ni epiɔ wɔ akɔnɔ lo? Ee, wɔmua nɔ shi hiɛ. No jɛ gbi yɔse mli kɛ nitsumɔ sɔŋŋ. Lɛ mɛni tsi omɔ blɔ la nɔ. Kɛ omia okusum mli. Kɛ oda gbi kpa tumi nɔ. Kɛkpɔ wɔjɛ gbiɔ ŋɔ wo wɔnyam mli. Ejaakɛ gbiɔ kusum mli. Ni kusum mli oo ji wɔwe too ni. Nelson Mandela once said, "Talking to a man in a language he understands goes to his head. But talking to him, ŋɛ gbi kpa tumi atiɔ." Ha ogbiɔ he jua ni wa te gbi kpa itsuo. Ejaakɛ nɔ ko wo we, nɔ ko wɛ tɛ. Jaakɛ nɔ ko jɛ we emɔ nine, ŋɔ tsɔɔ etsɛ we blɔ. Nɔ ni etu. Wɔjɛ gbiɔ tsɔɔ kake pɛ mli. kɛ hewa mli. Epiɔ wa toiŋjɔlɛ mli okadi. Ni mɛni lɛ, nyɛtee, nyɛha wɔje wɔgbiɔmɛi kpo, koni nii kpakpa nɛɛmɛi akɔla wɔ. Nyɛtsu mi. Yɛ wɔwiemɔ lɛ, kɛ wɔshikpɔŋ wiemɔ lɛ, mɛi ni wɔtsu ni amɛyakpa akɛ mɛni yaa nɔ, kɛ hetoo kɛ nibii ni amɛkɛba, amɛji mɛi ni amɛdamɔ wɔhiɛ be nɛɛ. Wɔbaa ni amɛ diɛŋtsɛ akɛ ni ehiii shi ni ayeɔ esɛɛ, shi ni amɛ diɛŋtsɛ amɛyɔɔ biɛ, wɔkɛbaaha amɛ koni amɛkpa amɛhiɛ amɛ. Okay, be kpiti nɔ mli lɛ, abatsɔɔ wɔ. Ni atsɔɔ wɔ kɛ be ni Pastor Chester Edio. Atsɔɔ wɔ akɛ wɔyala akɛ nii nɛɛ, wɔgbiɔ nɛɛ aŋɛ tsɔɔ nɛɛ, ela lo aloo ela hewɔ. Loko makɛɛ nɛɛ pii etsa nɔ. Emi egbe skul nyɛ University of Education, Winneba main campus. Lɔ nɛɛ mɛi ni apɛɛ yɛ hiɛ, mɛi hu amɛjie ayekpo, kɛkɛ ajie ayekpo ta, nɛɛ pii wɔkɛ matsa nɔ, bo tsu. Nyɛfɛɛ nyɛ biɛ ji Victoria Kɔɔyoo Kɔnɔte. Gbugbla nɔ ji mi, shi miyaa skul ŋɛ University of Education, Winneba, Ajumako campus. Thank you. Kwɛ nyɛfɛɛ nyɛ biɛ ji Akwele Akwete. Mijɛ New Ningo. Miŋɛ Achimota, shi miyaa skul ŋɛ University of Cape Coast. Thank you. Emi hu nyɛ biɛ ji Naa Rahel Afio. Mijɛ Nugo. Shi miyaa skul ŋɛ University of Cape Coast. Ni ŋɛ lɛ jɔɔ, mi serve GaDangme as manyɛ kɛ General Secretary. Mikwɛ nyɛfɛɛ, mi hu atsɛɔ mi Kɔle Justice Kwabena, mijɛ Somanya, Somanya ni afɔ mi ŋɛ. Miyaa skul ŋɛ University of Ghana, Legon. Mi time lɛ, yes. Mi time lɛ, emi ji financial secretary. Ahiɛ akɛ Dangme teacher kɛkɛ pɛ ni etsɔɔ JHS 1 kɛyato JHS 3. Nɔ ni ŋɛ mli ji akɛ Dangme teacher po ni ŋɛ nii otsɔɔ yɔɔ. Kɛ mɛni de kɛ sɛɛ la mli lɛ, ebɛ, he's not a professional in Dangme. Tsa pɛ Dangme tsɔɔmɔ certificate ni ŋɛ dɛŋ. Shi eba akɛ ematsɔɔ Dangme oja, akɛ kɛkɛ ni enu Dangme. Bei pii lɛ hu lɛ, ebaa lɛ akɛ shi ekolɛ akɛni otaa ni osuɔmɔ yɛ skul lɛ ni otaoɔ ni oya mli hewɔ, obaakpɛlɛ nɔ akɛ hɛɛ, shi Ga wiemɔ obaanyɛ ni otsɔɔ yɛ skul lɛ. Hewɔ no hu baa lɛ akɛ kɛkɛ akɛ nakai hegbɛ eha bo akɛ shi obatsɔɔ. Hewɔ nɔ ni ewieɔ lɛ, manyɛ mama nɔ miiwa akɛ shi anɔkwale. Kɛ oyɛ jukɔmɛi ni yɔɔ mli, ni ji ojuamɛ kɛ jama, jama lɛ kɛ askul yaa ni sane, mɔ yɔɔ mli. How did they do it? Kɛ mɛni ona lɛ he? Nɛɛ lɛ, Dangme nyo ji mi bo shi mawie Ga. Hewɔ, ofainɛ, mi survey lɛ, e cover Ashiedu Keteke, ni ji AMA maŋ mli. Hewɔ, mifee Ashiedu Keteke, Okaikwei South, Lartebiokorshie. Lartebiokorshie lɛ, eya kɛya Korle Gonno gbɛ, Mamprobi jɛmɛ gbɛ fɛɛ. Ni mitee skul lɛ, koma mli lɛ, mina hegbɛ mikɛ gbekɛbii lɛ komɛi gba sane. Ni mibi amɛ akɛ, biɛ nɛɛ nyɛfeɔ Ga? Ekɛɛ, ofainɛ. Ni mibi amɛ akɛ, te nyɛ Ga kasemɔ yɔɔ tɛŋŋ? Ekɛɛ oo, Ga lɛ, bɛ eji wiemɔ ni wɔwieɔ yɛ shia momo hewɔ Ga lɛ, nɔ ko bibioo ko. Shi ni mikɛ teacherfoi lɛ kɛ skul lɛ hiɛnyiɛlɔi komɛi gba sane lɛ, amɛ hu amɛtsɔɔ naa akɛ gbekɛbii lɛ, wiemɔ lɛ amɛwieɔ. Shi eŋmaa ni eyaaa naa. Ejaakɛ ayɛ ŋmaa wiemɔ ni ayɛ wiemɔ hu ewiemɔ. Mile kɛji awieɔ lɛ nakai, makpa fai. Ofainɛ yoo. Hewɔ bei pii lɛ amɛfeɔ amɛhe akɛ enɛ lɛ mile wiemɔ momo, hewɔ kɛ amɛba classroom lɛ ni teacher lɛ kɛɛ lɛ akɛ oo, akɛɛ lɛ nɛkɛ, aŋmaa lɛ nɛkɛ. Nɔ ni lɛ ele yɛ shia no yɔɔ eyitso mli. Hewɔ bei pii lɛ, mɛi ni jeee Gamɛi bɔ ji amɛ, amɛkaseɔ wiemɔ kpakpa, ni mɛi ni Gamɛi bɔ lɛ, amɛnɔ ni amɛle yɛ shia, no nɔŋŋ amɛkɛbaa, hewɔ kɛ eshɛ exams lɛ, no nɔŋŋ aŋmaa. Hewɔ bɛ amɛbɔɔ mɔdɛŋ kɛkɛ, mɛi ni jeee Gamɛi ji amɛ ni amɛkɛ amɛ fɛɛ yɔɔ classroom lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ. Hewɔ no ji nɔ ko ni miyana yɛ jɛmɛ. Kɛ mawie lɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ ni eyɛ interest lɛ akɛ ebaatsɔɔ Ga. Hewɔ bei pii lɛ, kɛji a-post mɔ ko tamɔ bɔ ni atsɔ hiɛ awie lɛ, etao gbɛ yɛ school lɛ mli. Hewɔ bɛ ebaakpɛlɛ nɔ akɛ ebaatsɔɔ Ga. Shi kɛ ebashɛ jɛi, kɛ ena other subject lɛ, bɛ etsake. Aya ni aba, ena gbɛ yɛ school lɛ mli momo. Agbɛnɛ hu lɛ, motivation bɛ. Hewɔ hani bianɛ interest lɛ eba shi. Ni problem lɛ hu baajɛ wɔ training colleges lɛ. Wɔmiikpa fai. Training colleges ni yɔɔ Greater Accra Region lɛ, kɛ agbɛnɛ Eastern, kɛ hei krokomɛi, atsɔɔ Ga yɛ jɛmɛ. Hewɔ wɔbaakpa fai ni onukpai lɛ afee nɔ ko yɛ he ni kɛji students lɛ tee nɔ pɛ, a-register amɛ, koni ani regional lɛ ale. Kɛkɛ agbɛnɛ kɛ amɛ pass out pɛ, a-post amɛ yɛ Ga biɛ. Shi bei pii lɛ, kɛ amɛba out nɔŋŋ ni amɛfee amɛ service amɛta, kɛkɛ abu amɛ kɛtee Dambai, akɛ mɛi komɛi tee North, mɛi komɛi tee Western, kɛ hei krokomɛi, ni eyeee ebuaaa wɔ yɛ biɛ. Mikai akɛ be ko lɛ, mɔ ko ni efee Ga yɛ Adan College of Education. Ni mina lɛ akɛ efee Ga, mi hu mifee Ga yɛ jɛmɛ. Shi agbɛnɛ ni abaa-post, akɛɛ akɛ lɛ miiya Brong Ahafo. Hewɔ mikɛɛ dabi, minyɛmi ni, mikɛ lɛ fɛɛ da yɛ akutso kome mli, mikpɛlɛ ni eba nakai. Hewɔ minyiɛ kɛtee regional lɛ, regional office. Hewɔ ni miyanyiɛ mli akɛ wale nɔ, efee Ga yɛ school. Ni he ni akɛ lɛ yaa, ewa lɛ, etao ebatsɔɔ Ga. Hewɔ dromɔ naa ni abo wɔ toi, hewɔ ni afeɔ posting lɛ ni akɛ lɛ fata Greater Accra. Eyɛ Nungua moŋ, shi aha lɛ school lɛ Kaneshie. Fioo, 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 dani ebana mɔ ko ekɛ swap, ni bianɛ etsɔɔ Ga yɛ Nungua. Hewɔ wɔmiikpa fai, students lɛ, kɛ amɛtee nɛkɛ nɔŋŋ, a-capture amɛ, koni akɛ amɛ afata Greater Accra biɛ, ni amɛna ni amɛtsɔɔ nii yɛ school lɛ mli. Kadi wɔha amɛ. Bɔ ni wɔ panelists lɛ wie, atsi nibii enyɔ komɛi ata, wɔhe ni ana wɔ Ghana Education Service Ga kpokpaa nɔ representative yɛ biɛ nɛɛ, ni atsɔɔ akɛ region kɛ posting kɛ nakai nibii, jɛmɛ ji he ni ejɔɔ ni amɛfeɔ. Agbɛnɛ wɔha wɔle akɛ, bɛ motivation ni baa, ni wɔhe ni ana hiɛnaanɔbii ni yɔɔ biɛ ni amɛje nifeemɔ shishi fɛɛ, amɛkɔ afã amɛnɔ, akɛ amɛbaatsu. Ni wɔtsɛ lawyer Eko Otu wie biɛ ni eha wɔle akɛ bɛ ato gbɛjianɔ pɔtɛɛ ni aya eko ni asaa afɔ shi amɛ ni taoɔ ni akase Ga ni amɛya ni awo amɛ ekãa. Hewɔ panelists lɛ, wɔsanegbaa efamɔ nɛ, wɔbaaba the next session. Agbɛnɛ wɔkɛ wɔba nitsɔɔmɔ, kɛ agbɛnɛ mɛi ni sa ni aye abua amɛ kɛ nitsɔɔmɔ ni amɛte kpo jogbaŋŋ. Wɔmami yɛ biɛ nɛɛ ni ana ale akɛ University of Education Ajumako eyɛ biɛ nɛɛ, ni amɛ amɛbaaba the second section lɛ, koni nakai saji lɛ nɔ ni wɔmiitao wɔbi lɛ fɛɛ, wɔbi amɛ fɛɛ akɛ wɔtsɔɔlɔi ni yɔɔ biɛ kɛ wɔ school bii nɛɛ lɛ, kɛ saji komɛi ni amɛnyɛŋ ni amɛje. Ejaakɛ amɛbɛ he ni afeɔ kototsi lɛ, shi mɛi ni feɔ kototsi lɛ diɛŋtsɛ bɛ baahe amɛsɛɛ, koni kɛ wɔyɛ saji ko lɛ ni wɔbi amɛ. He ni wɔshɛ, wɔkɛ biɛ nɛɛ section lɛ baaba naagbee. Shi mina akɛ nuumo lɛ tao ni emu naa kɛ nɔ ko bibioo, miŋmɛtswaa kome mli, kɛ nyɛgbe naa, nyɛ hu nyɛbaamu naa 1 minute, 1 minute nyɛyawo. Yoo, onukpai kɛ hiimeji, wɔmiikpa nyɛ fai. Ga ni wɔtsɔɔ yɛ schools amli lɛ, wɔbɛ textbooks. Wɔbɛ textbooks kwraa kɛha nikanemɔ kɛ other mɛnɛ, titri lɛ nikanemɔ, wɔbɛ textbooks. Hewɔ mi nɛkɛ miyɛ mi personal one, ni nɔ ni pɛ ni minyɛɔ mifeɔ ji mikaneɔ ni amɛboɔ toi, ni wɔ discuss-ɔ dani wɔ answer. Eyeee ebuaaa. Fɔlɔi lɛ hu amɛwaaa tsɔ, ejaakɛ gbɔi hu futu wɔ. Hewɔ kɛ okɛɛ ahe lɛ, amɛsumɔɔɔ ni amɛheɔ. Ni copyright kɛ nibii lɛ, wɔnyɛɛɛ ni wɔfee photocopies lɛ, lɛ kɔkɔɔkɔ ni wɔna sane, wɔmiikpa fai, atsu he nii aha wɔ. Nyɛfainɛ, nɔ fioo ko ni mikɛbaafata he hu ji akɛ, bei pii lɛ ebaa lɛ akɛ wɔtsɔɔlɔ onukpai lɛ ni wɔkɛ amɛ yɔɔ wɔ schools amli lɛ, ebaa lɛ akɛ amɛwaaa wɔtsɔɔlɔi krokomɛi yɛ nikasemɔ mli. Ebaa lɛ akɛ bei pii lɛ kɛ ebaa lɛ akɛ Ga tsɔɔlɔ yɛ classroom ni etsɔɔ nii lɛ, akɛni ekolɛ lɛ etsɔɔ Blɔfo loo akuntaa hewɔ, kɛkɛ obaana etsu akɛ abatsɛ oshimashi. Mɛni hewɔ Ga? Mikɛ mɔ ko na nakai naagba eko. Miitsɔɔ Ga, ni etsu eba akɛ shi abatsɛ oshimashi, ni mikɛɛ lɛ akɛ shi ayakɛɛ lɛ akɛ miitsɔɔ nii. Sɛɛ mli lɛ kɛ hetoo lɛ ekoŋŋ ba akɛ shi headmaster kɛɛ. Ni mikɛɛ lɛ akɛ shi eyakɛɛ headmaster akɛ mi, Madam Regina, mikɛɛ miitsɔɔ Ga. Kɛji migbe naa, gbekɛ ebaaba. Hewɔ bei pii lɛ hu ebaa lɛ akɛ shi wɔtsɔɔlɔi lɛ ni wɔkɛtsɔɔ nii, amɛ hu amɛfata he. Ni ebaa lɛ akɛ Ga tsɔɔmɔ, wɔnaa nakai naagba. Ni tamɔ bɔ ni ekɛɛ lɛɛlɛŋ woji babaoo bɛ. Hewɔ ebaaba lɛ akɛ bɛ bo tsɔɔlɔ ni otsɔɔ nii lɛ, kɛji otaoɔ ni gbekɛbii lɛ amɛna suɔmɔ loo amɛnyɛ amɛkase o Ga ni otsɔɔ, bɛ esa ni bo diɛŋtsɛ okɛ okaplɛ ahe woji nɛɛ. Kɛji mikɛ no baakpasa shi lɛ, ekoŋŋ lɛ hu ji akɛ gbekɛbii lɛ diɛŋtsɛ, bei pii lɛ ebaa lɛ akɛ amɛbiɔ akɛ shi mɛni ji Ga sɛɛnamɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Hewɔ survey nɛɛ ni wɔfee nɛɛ kɛ wɔnaa ni ebakpe shi yɛ biɛ nɛɛ, ebaaŋɔɔ wɔnaa akɛ wɔsɛɛ ko nii nɛɛ baaya shɔŋŋ ni wɔbaana ehe sɛɛnamɔ kpakpa. Ni mi hu manyɛ mashi tsitsi makɛɛ akɛ mifata he ni afee. Oyiwaladɔŋŋ. Okay, ŋɛ mi side ɔ, nɔ ko ni epee mɔbɔ waa wɛɛ ŋɛ survey ɔ ni wɔfee mli ji akɛ, miya two private schools. No mana akɛ kɛjɛ class 1 kɛyaa 12 pɛ aŋɛ Dangme tsɔɔ, ni aŋɛ Dangme teachers ŋɛ class ɔ mli 12 pɛ. Ni omana akɛ trained teachers ji amɛ, they are trained in Dangme. Ni kɛ oya wɔ government schools lɛ, omana akɛ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko eyɛ nɔ, epee mi nyakpɛ waa wɛɛ. Ni miya school kake, ni miyana Dangme teacher yoo ni eŋɛ masters ŋɛ Dangme mli, epee Dangme ni eŋɛ masters. But GES e recruit we lɛ, eba akɛ PTA ni a mobilize ni aŋɔ lɛ ŋɛ community ɔ mli, ni ebaŋɛ eye bua. Shika ni ahaa lɛ a month ji 300 Ghana cedis. Wɔyɛ ogbootsɛmɛi yɛ wɔteŋ amli, wɔjiatsɛmɛi kɛ wɔjianyɛmɛi yɛ wɔteŋ amli. Ni amɛniŋmaa yaa shɔŋŋ, ni amɛwiemɔ hu yaa shɔŋŋ. Amɛ hu amɛbaaba amɛbakɛɛ wɔ gbɛ nɔ ni abaanyɛ ni atsɔ, bɔ ni afee ni nɛkɛ naagbai nɛɛ wɔjɛjɛ yɛ wɔgbɛi anɔ, ni Ga lɛlɛ kɛ Dangme lɛlɛ atsi sɛɛ waa. Bɔ ni afee ni wɔkpaa ni wɔgbala mɛi ni mɔ mi yɛ shɔŋŋ gbɛ amɛŋmɛɛ wɔkɔji amli awa, koni wɔkpaa abashwie wɔhiɛ. Shi ni wɔwieɔ nɛɛ, ajɛ maŋsɛɛ tɔɔ aba. Ajɛ maŋsɛɛ tɔɔ aba, Nii Ofei Agyemang ni ji enyɔ, ebaaba wɔsɛɛ shi. Kɛ wɔkwɛ wɔfotro lɛ mli lɛ, wɔbɛ tɔlɔ, wɔbɛ sixpence, wɔbɛ kpɛnyɔ. Hewɔ bɛ nɔ ni pɛ ni bɛ jɔɔmɔ bɛ esa ni wɔfee fundraising. Hewɔ wɔbafee Zoom fundraising. Anɔkwale sane. Ona akɛ Ga-Dangme wiemɔ ni atsɔɔ yɛ school ji amli lɛ, eji wɔnaagba waa yɛ maŋsɛɛ. No ji wɔnaagba waa yɛ maŋsɛɛ. Hewɔ bɛ eba lɛ akɛ shi nɛkɛ Zoom nɛɛ ni wɔfee lɛ, fundraising nɛɛ, wɔna nɔ ko saŋŋ, though efaaa moŋ shi wɔ hu wɔkɛ wɔhe wo mli. Hewɔ bɛ no, shika ni wɔna is through the fundraising nɛɛ ni wɔfee. I would have spoken in Fante, but for the benefit of all, I will go by the English so that we can all have the benefit of it. Yeah, in the past, we thought education is only takes place in classrooms, but education goes far beyond classrooms. I'm happy about the effort Ga Mantse is making together with Nii Adabraka with so many beautiful initiatives to make sure that the Adangbe language thrives in the region. Of course, there are policy directions to make sure that people, the natives in Greater Accra who speak Ga are maintained. It is being worked on seriously because Ga Mantse is spearheading that agenda. We have to applaud him for that. Then again, I talked about Nii Adabraka started with the initiative to make sure that teachers in the schools are happy to teach Ga. It will interest you to know that people come to the office with the intention that they want to come to Accra to teach Ga. The very moment you allow them to come in, they change the subject they want to teach, and it makes the Ga language suffer. But I want to blame all of us here, especially the natives of the language. We had a friend at the office. He's a Ga. For some time, if I don't see him and he comes around and I ask him, "Hey, onukpa, naabu etsɛ?" All he will tell me is that, "Ah, Jesus Christ, you worry yourself. At this your age, you can't learn Ga." The effort I'm making to learn, he's not helping me to learn the language. And it permeates in our various homes. When the non-natives begin to speak the Ga language with you, you choose to speak in their language instead of speaking the Ga for them to learn. The first poet talked about when you speak to the people in the language they understand, it stays in their heart. But once you speak in their own language, it stays in their heart. Our culture will be preserved if we continue to speak with the non-natives. If the non-natives begin to acquire the Ga language, then the Ga tradition will thrive. But we always want to prevent them from speaking our language so that the Ga land has become virtually an Akan land, which baffles me. GES is making effort to make sure that teachers who speak Ga are posted into our schools. But we also have to make sure that when they are posted into the schools, they speak the language and teach the language. If we support Nii Adabraka with the effort that he started with the Ga quiz, at a point it is truncated because the funds to move it is not moving. Teachers must be encouraged to speak and teach the language. The learners must also, just as we are trying to make sure that people who are, if two people want to come to Accra, one wants to come and teach French, another wants to come and teach Ga, we will give preference to the one teaching Ga, so that the Ga tradition will be sustained. But let's encourage them all to stay too. Thank you. Thank you. Ona akɛ lɛ as GES onukpa ni yɔɔ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, e-make references to mɛi komɛi ni bɔ mɔdɛŋ. Mile akɛ wɔ ni wɔtara biɛ fɛɛ wɔteŋ mɛi komɛi in our own small way, aloo yɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔdabɔ amɛ wɔbɔ mɔdɛŋ. Wɔbaatsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ ni Nii Adabraka, wɔshi bo kɔ wɔda bo shi. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ ŋmɛnɛ Ga bɛ diɛŋtsɛ efee lɛ faŋŋ akɛ yinɔyaa. Nyɛ wɔtswa dɛ wɔha lɛ. Ga bɛ diɛŋtsɛ efee lɛ faŋŋ akɛ yinɔyaa ni yinɔ baa. Kɛji ŋmɛnɛ bɔ ni aya lɛ nakai baa lɛ, abaanyɛ akɛ akɛ ni Nii Adabraka yinɔ nɔ ni efee nɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, His Royal Majesty Opetetse Afadi, Anwula Sro, Ashanti Sro, Nii Ga Abiasuma, ebɛ biɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni onu wɔhe, ani wɔle akɛ Galaland kɛ agbɛnɛ Ghana Education Service kɛ wɔmiishi lɛ kɔŋ. Agbɛnɛ mabi bo naagbee nɔ, the final question I want to ask you before I come to the typical, the main reason why we are here. I have a friend who is currently in the Volta Region who wants to teach Ga. What are the processes? Mɛni gbɛ nɔ mɔ baatsɔ, I mean, for the person to be transferred to Ga land to come and teach Ga? He's currently in the Volta Region. We have times for applying for assurance. They must first apply to any directorate within the Greater Accra for assurance. Once they get the assurance, and there's time for us to issue the letters, we issue the letters to them for them to be released. Then they will be released from Volta to Greater Accra, and we will post them into any of our schools where the language is needed. As I'm speaking, the directors are going for a meeting, and they are asking for the language need of the region. When I look at the statistics, it baffles me. Then I realize that the load on us, classroom alone cannot do it. So we suggest to the good people who have gathered in here to make sure that the media houses within Greater Accra. At least, if every media house in 30 minutes in a week commits 30 minutes to teach Ga, we should get people who can teach the language in a very lively manner, so that if radio stations are teaching Ga, television stations are doing it, within a span of 2 years, we will turn Ga from Akan back into the Dangme, and we will make a progress. Thank you. Eyiwaladɔŋŋ kɛ okwɛ manyɛ Naa Tsotso Soyo ni ba Otsametso ni akɛnyiɛ hiɛ kɛba Kɔmɔ Sama ni yɔɔ nɔ, kɛ eka wɔsɛɛ wɔkɔ, wɔbɔ he fɛɛ ni wɔshi wɔfɔ, wɔya jɛi ni wɔyakɔ wɔ Ga shikome ekoŋŋ, nyɛhaa wɔtswaa dɛŋ wɔhaa lɛ shikome ekoŋŋ. Eni wɔshɛ, obaana akɛ kɛ oho wonu ni abaatsɔ wonu lɛ, kɛ atsɔ hiɛ aahu ni ato ni asaa wonu lɛ, agbɛnɛ aboteɔ mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsɔɔ mɔ wonu daa lɛ, nɔ ni mitaoɔ matsɔɔ. Aboteɔ mli ni akwɛɔ he ni tsele lɛ kɔ, ni agbɛnɛ akɔɔ lɛ kɛba. He ni wɔshɛ, wɔbaabɛŋkɛ wɔmami ni aha wɔle akɛ ebɔ ehe mɔdɛŋ jogbaŋŋ yɛ Ga kɛ Dangme lɛ wiemɔ kɛ ŋmaa kɛ tsɔsemɔ mli. Ni egbɛi ji Doctor Mrs Yvonne Ollennu. Nshi gbɛ Akwele, Akwele Sumba. Bɛ mi etsɛ nyɛmi Akwele ja ka tsɔ mi ko. Mama, wɔkɛ bo baaje wɔsanegbaa shishi, wɔ klɛŋklɛŋ sane ni wɔmiitao wɔbi bo yɛ biɛ nɛɛ ji akɛ mɛi pii wieɔ akɛ kɛ afee Ga, anaaa yelikɛbuamɔ. Ni mi diɛŋtsɛ masumɔ akɛ mikɛ nyɛ baagba sane nɛɛ kuku. Amrɔ nɛɛ he ni miyɔɔ yɛ Ghana Institute of Management and Public Administration. Mifee Public Service and Governance. Kɛ okwɛ class ni yɔɔ, wɔyɛ 64, wɔyɛ 64, mɛi 23 ni akɛ amɛ jɛ Otumfuo pia mli. Ni mɛi kɛ mɛi 23 nɛɛ fɛɛ, ŋmɛnɛ kɛ wɔgbe naa ni ŋmɛnɛ wɔ graduate lɛ, Ashanti Region aloo amɛ Traditional Council lɛ baanyɛ akɛɛ akɛ 2023 lɛ, wɔna mɛi ni amɛfee Public Service and Governance 24. Nyɛsɛɛ nɛɛ obaakɛɛ akɛ ni maŋ hiɛnyiɛlɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo fee appointment kɛha this very administration lɛ, mɛi ni jɛ Ashanti kpokpaa nɔ amɛfa fe mɔ fɛɛ mɔ, mile mɛi ni yɔɔ sɛɛ nakai nii lɛ. Amɛyi fa jogbaŋŋ diɛŋtsɛ ni jeee ni ate shi nɔ ni afee, shi atsi mɛi awo mli jogbaŋŋ. Enɛ maŋtsɛ kɛ anɔtralɔi, afeeli ntsɛmɛi, nyɛ mikɛwieɔ. Mama, ofainɛ mabi akɛ mɛni ji naagbai komɛi akɛ tsɔɔlɔ onukpa, mɛni ji naagbai komɛi ni okɛkpeɔ yɛ nɛkɛ nitsumɔ ni okɛɔ fɔɔ nɔ nɛɛ? Oyiwaladɔŋŋ, ofainɛ miiŋa mɔ fɛɛ mɔ yɛ biɛ. Yoo, naagbai lɛ srɔtoi srɔtoi. Shi klɛŋklɛŋ, ofainɛ nɔ ni mawie ji, wɔyɔse ni mibɔi nitsɔɔmɔ nɛɛ efee afii 10 yɛ university lɛ. Ni wɔje shishi lɛ, wɔna akɛ shi mɛi leee akɛ shi akaseɔ Ga yɛ university. No hewɔ nɔ ni daa afi kɛji abɔi wolo lɛ ni okɛbaanyɛ okɛ ohe ni okɛba skul lɛ hɔɔmɔ, wɔyaa kpokpaa nɔ, wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi ni wɔtswaa nɛkɛ adafi nɛɛ. Hewɔ jɛmɛ ni wɔha mɛi bana ale akɛ, oo, kɛ mikase nii aahu, kɛ migbe naa yɛ SHS Ga po lɛ, manyɛ maba university lɛ ni makase. Hewɔ nɛkɛ naagba nɛɛ, bianɛ wɔfɔɔ feemɔ, nyɛ kwraa wɔkpe yɛ skul lɛ mli akɛ wɔbaakwɛ bɔ ni abaafee ni wɔbaaya. Nii Otukunɔ ni yɔɔ nɛɛ, ele bɔ ni wɔyaa lɛ. Wɔyaa, bei komɛi wɔyaa communication centres lɛ ni wɔfeɔ video ni wɔkɛhaa amɛ. Kɛkɛ amɛtswa, ekolɛ daa leebi obaawo nyɔmɔ fioo kɛkɛ. Hewɔ nɛkɛ naagba nɛɛ no lɛ eba shi agbɛnɛ adafi lɛ ni wɔha mɛi, eha ni mɛi nu he akɛ shi, oo, obaanyɛ obakase Ga tamɔ bɔ ni akaseɔ akɔntaa aloo blɔfo. Shi nɔ kome hu ni yɔɔ he ji akɛ shi kɛ mɔ ko kɛɛ miyafee Ga yɛ skul nɔ, akɛɛ ah, ni mɛi yaa ni ayakase nii nɛɛ, akɔntaa kɛ science kɛ nii lɛ, bo lɛ no ote shi okɛɛ Ga, jeee no nɔ oyɔɔ yɛ shia. Hewɔ bei komɛi nɛkɛ shishinumɔ nɛɛ efee naagba eha mɛi. Hewɔ obaana akɛ mɔ ko baaba, kɛ obi lɛ akɛ mɛni efeɔ, esumɔɔɔ ni etsɛ wiemɔ eha bo. Shi wɔka he wɔmiitara amɛ najiaŋ akɛ, kɛ okɛɛ ofee Ga, etamɔ mɔ ni eba ni efee English, mɔ ni efee French. Efee French linguistics, Ga linguistics. Linguistics lɛ, eji nɔ ko ni akaseɔ kɛtsɔɔ bɔ ni wiemɔ shikamɔ yɔɔ. Etsinɛmɔ mli, bɔ ni afeɔ lɛ fɛɛ abaatsɔɔ bo. Ni wɔyɔɔ yɛ biɛ nɛɛ, mɛi komɛi kɛɛ akɛ ayɛ nɔ ni awieɔ ni ayɛ nɔ ni aŋmaa. Anɔkwale ni, kɛ oba, obaana srɔto ni yɔɔ mli. Bɔ ni afee ni kɛji owie yɛ he ko lɛ, ona bɔ ni obaaya lɛ. Makɛɛ akɛ shi kɛ ole owiemɔ mli jogbaŋŋ, onyɛɔ okɛ mɛi shara. Dani obaakase mɔ ko nɔ ofata he, kɛji ole onɔ, obaana akɛ shi okɛ sharamɔ ewa. Ejaakɛ ole nɔ ni ji kã, miha nɔkwɛmɔnɔ. Ni mɔ ko etee eyatsɛ nɔ ko yɛ blɔfo mli ni ole nɔ ni ji. Shi ni ole nɔ ni ji kã, aloo ole ato ni atsɛ bianɛ, obaana akɛ shi kɛ atsɔɔ bo lɛ, onuɔ shishi. Dani obaakase mɔ ko nɔ, sorry, obaakase mɔ ko nɔ ofata he lɛ, obaana akɛ shi ole nɔ ni he ni awieɔ. Hewɔ nɛkɛ naagba ni mɛi leee nɛɛ, bianɛ wɔya radio station hu fata he, ni wɔhaa ni aleɔ. Nɔ kome ekoŋŋ ni fata he ji nɛkɛ shika sane. Shika sane lɛ yɛ he fɛɛ he. Kɛ wɔtee akutsei amli ni mɛi wie akɛ, oh, wɔbɛ shika, wɔbɛ shika. Ŋkɛɔ akɛ, onyɛŋ okɛ obua shika naa dani oje skul yaa shishi. Ŋmɛnɛ onu akɛ shi akɛ awo nyɔmɔ 1000, otaoɔ shika 1000 nɛɛ. Be ni obaagbe naa, ni obaana nɔ lɛ, akɛ etee 2000.